Assalamu alaikum, aijja Eprilor 27 tarík, 2025. RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tuli diyé de nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Yiántu ekkán doinik Mehedi Potrika namor ekkán hóbori hagosor mazé ekkán hóbor tuille, ki buli hoilé, Iliyas ibá óilde Naikkonsórir Gundum elakar. ARA Commander in Chief Mastor Nobi Hosen sábe Iliyas namor uggwá maincór loi taalluk asé. Híba diyóre hóraf ham ókkol goré, nicár dabai bebsa ókkol goré, en hoiyóre doinik Mehedi Potrikar hóbori hagosor mazé ekkán misá elzam lagaiyóre hóbor tuli Rohingya zator bútore ekkán fitna fasad sórar de yián dahá giyé. Rohingyar hókolla ham gorédde uggwá maincólla ze zattót e elzam banaicce, eto boro propaganda yián kessú Rohingyar bútottu obuzá maincé goráiye de yián laf fa giyé. Hóbor yián uçónor baade Rohingya ókkole hoódde ki buli hoilé, Rohingya zatilla ze manúice ham gorér, hé manúicor uore zodi endilla misá propaganda ókkol uçé, Rohingyar halot zete óto hóraf ói zaibou buli ferecanir sáte zahér gorér. Aijó zodi ek báiyor fisali arek báiye lagi tákedde óile, en cécor ottór mazé Arkan hái féladde, Arkanore hárai félaidde, Rohingya zatottu dure zargói de en ottór mazé zodi Rohingyar raitolla ham gorédde en maincóre zodi eto boro misá elzamot lagai dilé, Rohingya ókkole yián loiyóre beci bába sinta gorér. Rohingya zatir bútore duwá sairgwá guruf asé. Ze guruf óibo, ze honó kiyó zodi Rohingyar raitolla, hókolla, Rohingya zatire zulum óigara goijjé de, héndinor bodola loite ham gorér hén óile, tarár fisali ze honó kiyó zodi ducmoni gorédde óile, híyanor mazé añáráttu gom hóraf honnán sóhi, honnán nasóhi, híyan fattóikko gorónnan añárár hók bone. Hátolla buli ze honó ekkán góthona óile añára agottú tahakik gorí, honnán hók, honnán nahók, híyan añára tuwai bair gorí, híyar baade abas tuli de. ARA Commander Mastor Nobi Hosen sábe Naikkonsórir Gundum elakar Iliyasor madeháte sindiket gorí bebsa banijjo ókkol gorér buli hoi doinik Mehedi Potrikar mazé ze hóborgán sáfaiye, híyanor zuabor mazé ki buli hoilé, hoekkán nius potrikattu Mastor Nobi Hosen sábottu zainto saiyé. Nius híin óilde Sottola Bangla, Senel Ukiya, Songbad Bichitra. E tinuwa nius pepare Mastor Nobi Hosen sábottu intarviu loiyé. Hé intarviur mazé híbaye hoódde, añí ARA Commander in Chief Mastor Nobi Hosen. Iliyas namor honó manúic loi añár loi foriso nái. Iliyas íba hon? Híbar loi añár loi agóu foriso no asíl, ehóno foriso nái. Iháñtokké erim asé de ki buli hoilé, añárar ARA mazé oboido ham goré dódde hóraf manúic táke de óile añára todonto gorí baade híbare añára bair gorí di. Endilla hóraf hamor mazé zorito asé de kessú maincóre yar age bair gorí diya gil de asé. E bair gorí diya gil manúic híine misá elzam ókkol, ódde propaganda ókkol sórar buli RRB mazé riport diyé de mutabek zana giyé de. Rohingya ókkolor fokkóttu Bangladeshi manúic ódde zará Bangladecor midiya ókkol asó, sosal ektivist ókkol asó, añára mozlum Rohingya zatir fokkóttu ekkán aroz gorídde ki buli hoilé, onora misá elzam ókkol fúni, misá hóbor ókkol fúniyóre, e zará Rohingya zatilla ham goré, Rohingyar raitolla ham goré, tarár hélafot zodi onora elzam lagaiyón de óile, híyan ekkán beinsafi óibo, híyan Rohingya zatilla ducmoni goijjé fán óibo. Onorár hañsé honíkka riport diyailé onora yían tahakik gorón, tahakik gorí baade tulón, sóhi hóborgán tuli anon. Híyar baade Bangladec sorkar, Bangladecor midiya ókkol ódde Bangladecor am manúic ókkolore RRB r fokkóttu ekkán mesej dir ki buli hoilé, ehón Bangladecor Teknaf thánar Hárangalir geramor mazé kessú Arakan Armi Mog bagi ókkol Bormar hékoltu faraiyóre Hárangali elakar mazé táikke en hoiyóre añárar hañsé ekkán riport aiccé. Sóbir mazé dahá zadde e dunúwa óilde Mog bagi. Hítara Bormar hékoltu faraiyé de. Héndilla aró faraiyé de, híin elakabáci ókkol laf faiyé. Acá gorí onorár border guard ore mozbut goríban, onorár decóre hefazot goríban. RRB Soiyod Funiyar cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.